Omówimy funkcjonalność modułu diagnostycznego, czyli oceny stanu pacjenta. Ważną rzeczą jest to, aby pamiętać o tym, iż należy stosować odpowiednie narzędzia do konkretnych osób, do konkretnego przypadku. W przypadku pracy z dziećmi zawarte tutaj testy neuropsychologiczne, czy testy ogólnie oceny stanu pacjenta nie zawsze są adekwatne. Do oceny funkcjonowania poznawczego, intelektualnego dzieci będziemy rekomendowali użycie osobnego programu iLearn, o którym powiemy w dalszej części filmu. Natomiast w przypadku pracy z osobami dorosłymi znajdujące się w ocenie stanu pacjenta testy są adekwatne i oczywiście pozwalają przeprowadzić co najmniej badania przesiewowe z udziałem Państwa podopiecznych i pacjentów. Mamy tutaj możliwość zbadania zmysłów, funkcjonowanie wzroku i słuchu, natomiast rekomendujemy, aby te funkcjonalności były przeprowadzane, były wykonywane te testy później, nie od razu, gdyż mogą zniechęcić pacjenta do pracy z urządzeniem. Testy są dość wymagające, zabierają trochę czasu i pacjent nie osiąga od razu takiego poczucia sprawstwa i od razu nie osiąga też sukcesu, a to może go skutecznie zdemotywować i wyłączyć. Badanie funkcji poznawczych. Tutaj możemy przeprowadzić badanie zgodnie z sekwencjami zaprogramowanymi tutaj dla poszczególnych funkcji poznawczych. Test świadomości, który pozwala nam zbadać to, jak funkcjonuje pacjent wzrokowo i czy jest osobą świadomą. Dla przykładu, w związku z tym, że test zajmuje troszeczkę czasu, kilka minut, pokażemy Państwu przykładowe wyniki z takiego badania. Mapy ciepła i mapy przejść, które możemy sobie przełączać tutaj w górnym menu, które pokazują nam to, jak wodził pacjent wzrokiem po bodźcach, które były wyświetlane na ekranie. Jeżeli pacjent jest w stanie zmieniać kierunek patrzenia i ta mapa ciepła wygląda tak jak mniej więcej tutaj na tych przykładach, to możemy być pewni, że mamy do czynienia z pacjentem w świadomości. Tu jest taka zakładka, jak interpretować wyniki i każde z tych zadań zostało także krótko scharakteryzowane, żeby umożliwić i ułatwić Państwu interpretację tych wyników. Dobrze, przejdźmy do kolejnych zadań. Ocena nastroju. Tę ocenę nastroju rekomendujemy stosować jako narzędzie pomocnicze w przypadku pracy z osobami dorosłymi, które doświadczyły ciężkiego uszkodzenia mózgu. Nie jest to ocena, która się nadaje dla każdego pacjenta. I dwa ostatnie testy, badanie jakości życia, test WHO-QOL i skala depresji Becka. Także są testami, które świetnie się sprawdzają w pracy z osobami dorosłymi, natomiast też muszą Państwo brać pod uwagę to, jakie tam są zadawane pytania. I tak dla przykładu badanie jakości życia pozwala nam zweryfikować funkcjonowanie w różnych obszarach życia społecznego, psychicznego, fizycznego i te wszystkie wyniki zapisywane są w wynikach w tabeli. Każda odpowiedź jest zapisana niezależnie, prawda? I też warto się zapoznać z zakresem tych pytań i tego testu, zanim w ogóle podejdą Państwo do realizacji tego testu z udziałem pacjenta. Skala depresji Becka jest testem takim przesiewowym. Oczywiście jest to adaptacja skali Becka dobrze znanej w świecie psychologów i pozwala w sposób przesiewowy zbadać to, w jakim właśnie nastroju, w jakim stanie znajduje się pacjent, czy nie ma przypadkiem wskazań właśnie do włączenia leczenia farmakologicznego. Zaznacz pasującą odpowiedź. Przykładowe Odczuwanie pytanie. smutku. Tak, tutaj pacjent też powinien się zapoznać z odpowiedziami, które się znajdują, a do tego służy właśnie wyłączanie tego zaznaczania wzrokiem, żeby na spokojnie z wszystkimi odpowiedziami pacjent mógł się zapoznać. I tutaj u góry widać pasek postępu, widzimy, ile jeszcze zadań, pytań jest przed nami. To wszystko, jeśli chodzi o moduł diagnostyczny w CI.